ada lo fatule pe yo tanto tapu anele sumayole au fainga wenga sumai fa fenga ngom fatua ya ni seia yo tanto tapu inga le yaso pito ngafat fantalofa ya yo tanto ainga sungai le fe au Malolo pensione lu fa le lo tanto ainga Malolo so foaiina Malolo le langi me ma yele tu o le tanto fe lo ai le yaso lona lofa lona ngalei ai le ama tolia le tanto inga te manatu se avno tawolea fa yo lo yei ni si o lo fia moli mai ia te fungala au ia manipale o moli ai ia vale alofa si o tanto tina au atu malfa alo o lo tau taimi lea fa moli
O mai se o tātou tāpua I le tua. Le mawhai e le oti, po le ola, po a ngelu, po Alii, po e malolosi, po mea I nei ona po mea Untitled, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia. E le mawhai e ia mea ona whaate e seina mai I tātou, I le lofa o le tua, o loia ke wiso I sūlo tātou Alii. Talo mo le ngang pa ia, tanto ifum talo I le tua. Langona na o le nei afiafi le Alie, ina o mātou lau tutu, o le whailongo o lo mātou ngau I whale nganga I o luma. Ala leo mātou moai wala awai, ala I loa nganga pa ia, o le nganga mātou whaano noa e te whaalotu tele, o le nganga a mātou vai te faamalosi. A whio mai e ala I loa nganga pa ia, e te papatisoina ma faamaite o mātou loto tāpua. Ina ia o mātou whai ai le nei sauninga I le awa, ma le mi ngāo e te tawai. I o mea uma I le whaasirisili ina o lovi inga e whaavavau. Te talo e ala ia Iesu lo mātou Alii ma le whaola. Amen. Tātou pese I le tua, I le vi inga e lua le vi inga o le tua, tātou pese ai.
whaasolonga le polkalame le nefiafi. O le whaitauina o le tuspaia. Tusi whiwhilia mai le whengainga tuai, o mo mai lea le tusi e Iopu. Lona mta upa sifuma le iwa. O te whaitauina, whai upa lua sifuma le tasi, se ia whangata mai i le lua sifuma le tolu. Whaafonga maia, o a whia mpa ia lo tātou watua. Alofa mai ia o tōu ia te au. Ina alofa mai ia te au o tōu wa uo. Awa ua papai mai le ao le tua ia te au. Sea ia le mea tōu te tuli loa mai ia te au. E pei o le tua. Mo o tōu le mao ona i lo tino. E fia tu sia lama o au upu. E fia tu sia ai i le tusi. Tusi whiwhilia mai le whengainga fau. O mai lea i le evangelia Ioane o lona mta upa sifuma le tasi. O te whaitauina mai le whaiupe lua sifuma le tasi. Se a whangata mai le lua sifuma le fitu. Ioane o lona mta upa sifuma le tasi. Whaitauina mai le whaiupe lua sifuma le tasi. Se a whangata mai le lua sifuma le fitu. Ona whaapea mai lea o mareta ia Yesu. Le li e ana e i nei. Poua le oti lo tuangani. E ui lava i lea. O ui loa o mea uma i te whaatonga tuai i le tua. E foaiina mai e le tua ia te oi. Ua whetala i atu Yesu ia te ia. E te tu mai lo tuangani. Ua whai mai mareta ia te ia. Ua o ui loa e toi tu mai lava. Ia i le toi tu i le aso ngā taanga. Whetala i atu Yesu ia te ia. O au nei o le toi tu ma le ola. O le whaatua tua mai ia te au. E ui lava ina oti. A e ola lava ia. O tangata ola uma o e whaatua tua mai ia te au. E le oti lava e o i le whaavavau. Po e tali tonu mai ia i le nāmea. Ona whaapea mai leo ia te ia. Ioe leli ie. Ua o tali tonu lava. O oe le keriso le alo o le tua. O le maliu mai i le lalo langi. Faamanuia mai le tua e lo tātou whaitau ma whaalongolongo ia nā whia pa ia. Tu mau atu ia te ia le vi inga. Nei se o i le whaavavau lava. Amen. Tātou pese i le pese se lau ono sifu. Se lau ono sifu pese tātou pese ai.
i o le tātou mafutanga, nisi pa i o ainga, ia mō lātou molimau o le ne fiafi. Molimau ina ai, le soifuanga lue, ia o le tina ia Elieta, lau ama Fonotaga. Awanole tui nātou le tātou, ainga ma le anganga whaarwara. Kalau ia mua na memori yang apa tai tala dia tu sungai pakai ngainga lalu sungai tajat ai mai se foi do wa payala silasi samo foto ai mai se foi de payala de besi ia le ala lo tula ya ia se yo mua ia wai piwa tari ai nis au loa umaloa u ia ona pa umalo mo mawala ni ai ole ngang pa tai le nei tuaso pa tai le tua wa tai mai soi fu mo ma to wola nei tai ai pa kin tala le maftanga male tua fine vo ia pe ona wa tua nei maftanga wow oh lau vau pe sango pe ata mai so te alfanga o au elon tolu al fa na ule ele tinale o maliu uru matua o ia ona so mai le Malaysia li de ma ona fa solo ele le ilalo ia o le mātou mafutanga le mātou ainga. Wa na maliu le mātou tamā le tasira fei ma se lau waru sifulu. Ia on tuua leo i mātou ma le Tinā. Na malanga mai leo le Tinā i New Zealand. Nofo i posin tōtau sanga pēa. Ia awa aveale nei tōwhine. Ko pata ma patina ia matou umala o le pana o tina e to ai vai matou e desi ngā ruenga whai ngopie e whai o aunga ia a o mea whalotu fo ima mea wha pena sa papea ngai mal tua whini ia masiona toa rua a o lei o atu i maa rua le mena ai na ngona ai pano no ia e wilia ole soifuanga ole nei tina o le kofine o se tangata lofa e mori mau matou ainga e tau te sila tie o isi tangata te iloa patas ia ono sful mo tupo tau sanga le foto au masani le isi tangata o matou ainga ai sea o le sa ili le nei tina o le matou tamā sa whaadilo dilo i matou le matou tina e lona ainga i le ainga o te o tamā ona o le mafau fau se i ave mua la matou wha mua le ainga o lo tina ona whatoa whailoa ai lea o le matou la le matou ainga ia le sila atu nei tātou paia le awhia e o ai ai ngolo tamā o le whatoa matou mafuta i nei i le maliu o le tina le ai sea e ese le loto alofa o le tāleni a le nei tina o le nei tofine o se tangata whaama o popo mea a whaia Elieta se para belaude
E o ai mātou matai, tangata mātua mātou ai ngata futuri uma. Ia ono lea, e musu i se to i lalo i se mea whai. E musu i se mea whare tonu. Ai mai se lava au ngā lea tua. O le ala po i lea, o to te leile nei ainga, o le mea alofa lea tua i mātou ainga. E moni o le ainga e tupunga mai pai fe au. Ia au te lea, o pai fe au e kuruku ala tau whanau. Ia e peitai le nei ainga, e selmata ngō fia o le tangata le leile. Puti ina o le ainga pot. Le ala o sila ti el tātou mawhitanga le mātou ngō fia. O a inga aina nofas. Papine le nei aso le wha Moimoi o tina nei. Wa umatu lona ola. A wa te le lona o ngā wa fua mai. O i mātou whanau. Ia mau teo mai ai ngia nei matai. O i nisi iuso ma nai whanau. Ale mele wai ai. Wa matai umai o ai te nei tira ai tua matai umai wha matai umai te tinane. Wa peo tamaro ara ono vinga. Ai sea, aua nei to i lalo le ainga. Aua nei to i lalo le ainga. Ia, nei umina wā se wha matalanga. Ai masalo e mauri maule sunga ia Iosefa se i tulou. O le tangata le nei o tangata e tau talasao. Mai a tu e fai se whaala velave, ele pātanga whai a te whaala velave. Le mea voi le pole fosi o mātou a inga nei. O le wasola, masalo a whapen whai toi tū mai lunga au tilo mai whaale tonu, whai whaala velave, ia matalo pete ia o toi tū mai lunga pēa whape vai mai mua. Ia o le tūlanga nai nei aso. Ia e mo onga. E mo mori le anganga whaatai soi fua, au no le nei tina. Ilo na ola, tau iwi, marona whinau, ina ia mau popo i mātou, ma le ainga. E eini si o teimi e, tau e misai, ia mai sa nofo mai sa mo. Ia e pisa ai, pita po ie, papai ono. Te leo pese ngā e tua le o. Ia ai, o teimi umanawa. O le ale ita atai, ai vai mai lo o tala, ia o nā atalo alea. Ia o le mori maule le nei aso, ia alofa mai le tua i maua se avanoa i lunga o lona noko ali. Ia wā unga luenga na whai o lo i sila pia le tua unga luenga te le tā whai. Ia avea lea mo woso i ngā le langi le tua o lo pātumi pātari mai. Ia mai e su te riso lo tātou li ima lo tātou Paula. Ia e whamanulua tfo. A wheo le ase upu ala vale po masala i le whafonga anga wale. Ka po inga ma le whafonga au tau sunga i whawhenga inga. Ia ma le pa ia la silasi o sa mou poto mai nei asu. Whamanulua atu. E mo ia e matua le tino ia e vai i wale ma whau le istaini. Ia ma le anganga whaalalo ia manuia te le lava le tau ninga to nei asu. Tātai. A whakausiri mea sirianga le kaukaili. O ga uku sagisagi leo lupe le mali. Ai a whakakapu le si ua ngafa i te senga. E pale whengai le lei. Ma le kia longo. A kai lo sunga le keika. Lo sunga le kamapai si au whakao. Ia mai se foi o suakau.
mo le abanoa fai fu singa kala pupu mo le mau ku fingi o umono tala noa tu yau tau kau kele iyo mai fasa pa pupu short and sweet e vele umio le mau me sorai le mangaya o Elieta o le lufilufi o le siuneu o le sale satele o le sapunawa e matai le o mua mai sapunawa ia ai pele ia te ia sa tawa o le pele lea tua fine ia ai ono le ai ngau si ono tō rua ia e mo ia ai pangisu ia le lava e pele si tua fine fa Moimoi o se tangata lewa mo le mau le uso o lena tu o te mua mai ai na avele a manoa le mātou ai po ai o le a musuia i le atua sau ia lea moko ai kanga kau le aso lea ua sau ai e kau mai long kai a umangi e lia ka iong ka penga le mo ia ua lewa o ke i rung pai o le sa whangau ko kua le whangam ko kua a le mako wolanga a kua o si uiu hapea ue po se me se longa taipinga ia ai le faina pa wale lo to fine e se ia ma bio al matu ainga na ma ua le whanau ta whanau i pia a le whanau ia e sapo hei tingtanga alunga le pulpopo e ia ile li le sa umak ngei ia paktai yanga lu tu pine mana nanga duanga ele ngalo afi ai siona mau tele yo melelei na fire nei te maja tele yo matu loto mai telen taleni o lewa o tu fa fonga ia le uso wa mamaya aulana taleni matautia o le palawat ele mo e se o matu ai o le mele upa ave ele tu si ave ese tanga te palawale ai tu nalo matu tina ele ngalo na winga o le tangata e fai ainga lele matu umali nei na le whengai e o le tua fine ma le tau si o le ainga e le whatum tu mulima o a mea uma mausa matu pso soan tawa o le mori ia te ia e whatino ia me umala o le ala le ngalo na winga tau sa pia o lana soi soi e avanga fualo ma pau ia na tala e whai mai a wai mo mori mai le loto maurano le ala le mo mori ali whaktai ia tarsia ia a o mau le whanau le ngā ruenga na whaia i Latu tina o waia o fia al matu te Malolo o lau wama e le masani si telefon au ngā le kakangi o le telefoni le li pei au ia lau pua ia le mangoa whakaria o whea lama le keimi e mga oai ia pingi lo mangu o le malos ia pe o le nganga le mori to i whaaloalo i lau tau pa ia ma lau tau malu o le ngata pa ia o le uwhi ngā ruenga ia le ia sao ngā o le nei sao ninga pe au tau le sumai
Wa bea lo tu fa ma lo mai ya mai se foi I so se paka fai kalanga ya bea ma wala tu ma lungai le fa Moimoi tu fin ya ole mo maulea Elieta ya avia oe makafa le ko nga ma ua e fai kala mai I ma o ma ko ai ya le la walu dia ya le la pingi nga wa o pe fa pe I lo foringa ya ka ko ai nga ya e o ko wa lofa awangi umin mo mau la wo mga me de longo e ka lo ke le la kudalo e prasido ayo mai manguia e sa nginga ni yasu ko nga ya manguia foi le pa ia o ko sunga I ka yo sa ninga ya ola le ngai ai nga fa longo kai le ro le ko se fua Ya, government malo datu le suki riso le fao le kalisia. Mo no fa talo fa talang pa ia la. Sur sungul kitai. Ai meselo na va. Ya, le lasi le pa ia le fa ngal benga tofi le tua. Ai mese kalisia. Wa ma fa yo na moli mawina fa mo tua fini. Ya, wa vea. Ya, usoma tua. Ya, tamua le matu fa Moimoi ya lo wingoa o mataafa tau la mua ya o eselo fai ya o Britain ya al fai sa wa mako Suafa ya o lo na fitol fa nau to lo to finele wa fai langil folonga ya lewa Paula sunga le flufia fe sang ya loal tangatan mo wina umale lileng mo moso fesang ya fa peala la pa to solo mai le ko ya lo ya fa pena o te moni mawa wi tu langol ma wa maftanga le umi fo stala nala no umtai o tene la tele al tupe Patu pesa mo. Temi tota o tina e ainga tonu Australia. E hoi fai matai ren tupe. Patu pe ume tua fine. Au matai de matou te matai. Tai ta ua. Muso e toi lalo peons. Eia niso. Oiso ua mawai. O lona mafufau o ngalwenga le tua. No o walu ese lo mal metisi o walu mafuta nei siau tina soifu mai. O lo kuri me le EFKS sunga ya Josefa I wale msa tui. Walu lo sue awau. So swani. Tau lo man wia lo suenga. O lo vili lo to fine. Mang wia suenga. Afa mai to fine. Ba ai oi. Wa o le feeling au fai au. Ia lofa I fai ang. So sa ula unga. So sa tape nanga. O te vilia I fai au malolo malo. Male teine lea. So ani tof. Nala leo lo wo mai nei Australia wo New Zealand. Fao sola no foi siu niu peona sau nole tunga fe sango na mato wola I siu niu fale lili o mai na sola I siu sola I siu do sola I siu niu a o teinelia na tau ma fai lava fai o pepa na fuanga leo le ese o lo fai le liwa ya o se tasi o mato anti siu ni New Zealand le wa fuai no manuia
Mau lau kenge New Zealand. Mau hoi lau whanga New Zealand. Ngồi kenge dia. Wang ada kenge dia. Ya fap kenge ya dia au. Ya payol cha chu ngadwenga. Wa tai tele pam le tua. Payol lu finga lwenga. Ya mai sol cha chu ma changa. Ya soi fo me menua. Ia le Suafa Malo i se Karisto, o te whakaro whatuai lau sunga dai tai. Ai mai se no whapawhengai ngai tos whatuai tau langa. Ia e bola tuai le whapawhengai tele, pa ia ma le malu a mawhai ana o whanga palpoto le nei pō, ono le tato ngole mau ino o le sauninga whakatoa mo le whine. Ai le whaia lase mo le mau e ao pe na moto le pā o se whia. O la ungoa o sue o petaia me lei mai su niu wharea lili. O le maso tanga ma le whine. E uso o ma Tinā mai Elieta. Rona winga tau songa ma ua. Na mātou malanga mai mara. Masio Tinā mai New Zealand toha whine. E fia au wai laso whapto Elieta. Ia mele whaptai e le tua. O mwhai ana wai mai. Ona le maro roa ngā ruenga i New Zealand. Ia. Ai se tampai se tara le. Mawhtanga whai mai Elieta. Talo whai ua tauta iae ngā ruenga le patua Malolo. Sa ngā lua i le tau singa ngā ruenga le tua. Ma le tamā Malolo man Malolo i ala wamba. Ia le ua faamanuia i le tua ngā ruenga. O le tō whina e Elieta o se tangata ngā lofa. O se tangata e le mana o se mehe whale tonu i tono la inga. I tu sarawa ia Elieta lo ngā lofa na inga o lato tamā i lufi lufi. I masi o mato a inga i si uneu. Mele mo le tau hoi whaftai. I le tō whina o le wana ngā lofa sta whaia mai mātou. Ia, Paula lau talo ia whangia le tua le whainga malanga tua whine. Lo whangia fo i le tua le ta mā Malolo man malo ia lau ama man whanau. Ia moa pelo to tele. O au le unga lawa leo tātau. Ia o te manatu o umasa moni mau. Tai fo i le sunga tai tai. Mo le mo awanoi le nei taim. Toi fua ma Moimoi. Ile ava mai whaaloalo i Moimoi o whata alo whata. Sunga i te tai malo o wa. Whata alo whata hoi le pa ia mau alunga o le au whainga luenga tofia le tua i so se whata whaitaulanga mau tau whalitua. Ia ai tainane hoi le mamalu o Samoa. Manatu lea o tau pa ia o tau sama whainga. Ia o le ata oto ia whaamaine o tai loloto. E le ngā whatia i se manatu ia o sio o nei whatau wa. O le
au tua la utulai ko le fimo lo sia mo maulana leo umana sau no le sunga ya sango papu ia ole ata mfai lava i usta iai ole au tua lo manatu po le fimo lo remember your humble beginning ia manatua lo amatanga fatawa ia after ile tua mo le nea vanoa tai koe lau sunga te itai e mas foi le ainga lu tātu ainga e au na motu na le pāua si le fia o lo ingoa o kainano la lau tali to e lau to langi o peteia ua o tu lai e whai au masui o mātu ainga umai sa moa ia ua le mawhai o na awai mai a olo iai le anganga i fia awai mai mai lo mātu ainga i si uniu sa tele mātu ainga i sa le ilua pa pe fo i si umu ia manisi o mātu ainga ia leo wau tu la e whai au masui o au o lo tamā o le tuangane o pativaine ma Suafa ia o le tuaale na o Elieta o le maso tanga le na o le wa umana fola fala ni foi uso ma mo muatu ia maliu le tama o Elieta au talavou lava la tou o inana amata maele matu so tanga va lata i tono si uniu ia lo matu ainga o te tautala lava au ia Elieta ia male alofa o le tua o le whaaftai mua lea i le tua o na lana mea alofa o le ola lana mea alofa o le mafaufau lana mea alofa o le loto sa whaoloa i nai Elieta i lona so i fua mai se iau ina vala au le tua o le maftanga e so vala lata o le fua o lea whamtalanga e tau le talanoa mātou a meo ni ka sengi cousins po ni fo ile e talanoa o le uso o le tua fine pe i lavo e na whananau mai le manawa e tas alo si la fia le lei e sunga ia fe sango Cornelio ia po talito e lau fo i fe sango Cornelio ma niso uso ma tua whafine o Elieta mai na ua ma whana le maftanga ma tu malokta mai se alokta ma sa pe o se afine matua i lo tama sa whangalungalo lo tama i a mātou i te lo teimi ai avela na whaamomua ma whana i o le maftanga ta ule tala hipina ia o nei manu fo i le teimi e moni e lavo aso nei e le mana umia le umi o mo li mau a umi telefoi ia wa sawa i ma mea le moni o le mawhana o le maftanga mai lava i le talavou se o ina onga, so ina ngalue, so ina whaipoipo, Elieta le sunga ia la wama, ia whaasolo ai tua i lava i maalua, ia mau ina wala wina e le alala whanga mta autu le whanga, ia ma whana le maftanga Elieta malo tama, ma so matua le matu ainga, na whatu amotu sia lava, na wala wina e le atua, ia sio tama, le luafe maleiva, mana tua le tau sanga e valuiva tau vai alo to mal palota Elieta la sa pe o le boss fo ele pe o ia le superwoman fo ele o mal famo mo ele manuia o mai le alo to mama Elieta o ia pia mai ta val na tau ma Elieta la wala o matai fo ia la ilo Elieta sa pelo na vile la lo fa malama tu fo maleu la lo le pepelo le fa ngulua ia ai mule ai mal palau vale la le sa mule mau ia a o tangata o matai o isinu Elieta was a fearless person she was a perfectionist and she was a believer o Elieta o le mea tal tonu wai Elieta e le mfeo na fo iai o le ale mea tal tonu wai ma le mea nate i loa e le mfaya o na solomut pape na le anganga ala foi na tel tono e ma fanai o le ma fu anga foi na le ma fana o le ma ftanga ma Elieta
Pei lava o situa fine na ola whaatasi mai se manawa etasi. Ia tautonu o le silafia le sunga i le whawhianginga malolo manu malo. Ia whawhitai le tuono le tāleini na tu ia te ia. Lo la ainga whanau le ngā duenga le atua ai lau alunga i lo na lofa. E moni lava mori mau o stangata alofa tele. Ai ai foi ona vaivainga, o le tasi ona vaivainga e aona o whailoa. O le tangata ao na ita e le fia mana o isfautuanga. E mana o a Elieta ia o le mea e talitonu ai, o le mea ana e whai. Ia o le tasi na ona winga whaingata e le whapeo stala e vane ai. Ia ai e leo se mea leanga o le tangata whinau. Ia o le mea lea e whaftai e foi le sunga ia la wama. Ia talitonu a mawhana la mawhtanga. Na musu mai le sunga le whai whiau malolo manu malo. Se i whai le aso lulu lau mori mau. E o whaitu le iai se o tama. Le ai o lewa iai pol kalame. Le aso lulu lewa manai ala vau. E whaatea nei. Ia no walo ale wau te moe malolo te le toe pole le aso lulu. Ia le nei aso le o whainga luenga pa ia le atua. Mai se foi le mamalu o Samoa e ka le sia. Ia whamalo whaftai. A o Elieta, se iau ai na maliu, o le tangata e le mana o se me wha le tonu. O le ale me ta pena e sa une Elieta. O Elieta, she was a proactive kind of person. O le tangata e mua one step ahead of foi leo mea. E tupu le mea lawa hele plan pia Elieta, sa une mai ele si mea. Pa penamo mo le tangata creative foi le mafofau. Ia o isi na winga ta o Elieta. Ia maletele wale mwhaio na tō laulau. Ia ona e manu le teimi. Ia whawhitai e le tua ila na mea alofa ilo na soifua o le tangata e tau wivi. E wilawa i whaingta o ngase ai le i whaavaivai. Ia o lava i le toi teimi. Te tonu sa lotu tele. O te tonu foio e Elieta wa levan sa aunu. Si le fia le el falitua o lo na ngase. Ia o lewa na sa haune e talia le finangalo le atua e o mai o le maliu maleoti. Ia o le nei la aso e le to e langona mai e le falitua. Ai o se au ngā hoi mo mātou, lo mātou ainga o nei tū. Ia pe o nau tō whaafonga. Io e pelea ia Elieta lufi. Ai papena hoi na alofa. O Elieta a o na le fia i lo mātou ainga i siu niu po whaleani. Ia na le tamin milo ale le fia wak, ia e whai atu e wak. Ia o anga na le tangata lai mana o se mea ia le lei. Ai le mana o lava ina ia sanga tonu mea uma. Ia o ana tāleni ia mai le atua. Ai mo mātou o lo ola pea. Ia tālusia. Ia vea lea ma whamanatu tāua. Tā pena ai le tangata ia. Awal popole po ai le la so. Ai tau talo i le atua. Ia ai vai atu ala talata mai, ia fai le tua fa mol to fa extend atu lo visa. Ia ile nei la lulangi, ai mol ne fi fa afte tele manuia la usunga te tai. Manuia la ufinga lo ngatofia le tua. Ia manuia tele le nei afia, ia mai foi le tama malolo man malo, ia malumato ainga atoa, ia tatu manatua, ia o le olanga e pu masasa. E lava o le ao e puawe oso mai le tae ao, mato e ngalo atu. Ia tātou whaia se me le leimo le atua, a o maua lo tātou wala. O tau young people tātou ainga, mai upo le whailaunga, awane i ngalo ia te o tau le atua, a o maua lo tau malos. Do not forget the Lord in the days of your youth. Ia o nei tātou fau, ia o tele whanau na maua le ola mal malos. Ia whaalo mai lo i mātua ma le ainga. Ai mai se le atua e ala i le kalesia. Ia, malo wawa, malo whalo tele lava. Ia vi ia le li, mai ia manuia le nei sauninga. Paftai. Ia mua na patalo fats foi le sunga tsaitsa ia ka pe foi le sunga fa fe ngainga
Io le pa ia se o tatou e kalesia. Pa pia fo ia ai ngana lua. O mai masani. Ia e mori mawina le sauninga whare ai ngana tina ia Elieta. Ia e ia e a fo iona motul pau silfia fo ino nei tangata. Yo lo ingo fuatai la via ina man Moimoi. Ia mai le afio anga mtau tu whanga. Ia sio matou nuu. Lea sa tau sina uai le tamai ala wana. Ma whatu ea Elieta. Ia tonu fo io le. O lo pitanga ngā tina le tau tumai. Sa no fo ma fo pe. Fa se mon mau. Ia no fa to ina fa mai sa ni fa se mon mau. O te mon maua o ia maua mafutanga matina lea. Ia tonu foi ia na wa lava le tene se macho o lotu i tau tu fanga. Sa fai ma fai fe awole te mama tina lea. Te lo tau sanga o macho ma futa i sa moa i se macho nu. O stina e lo tua lufa. O stina e fau tue meni. E fau tue mai lava i o macho o langa. Ia arua in tau sanga mato mafuta i sa moa ma ta mama tina. A fe melan tala i tia. Ta tio e. Ia pia fatu muna ufomu ne. Le kota. O te mana o i tia ratu i fafu. Su e soru mana i manuia. Ia mato nofo sa mo. Ia lua. Ia e faamanuia ina i loa. Ia o se matua fia la bantina. O te whaktai Latu. O se tina e loto o lufa. Whaktai tina e loto. Alofa ya tia o tatou mafuta.
Ia na manuia loa merse ia. Mau mai ai lava o Tinā le New Zealand. Manana tala le fai mai. A maloa na sebla pe whainga ruenga i New Zealand. O te mana o te alui Australia te whainga ruenga. Mana i Australia te letu. Ia tonu foi o awala i o loa o mai ne atinu. Ono le alo Tinā lea. Manuia i foi do lang. Ma lo fai foi si o Tinā. Ele le vana mari watu si o Tinā lua fe lua sipu man lua. Ora ngā lue ngā le Tinā le whapautua man. Alofa mai si o Tinā. O le mea na watu i whafu. O te mawhauwhaua i ala i le alofa le Tinā rea i atia. Na ola vaina, whaamana vaina i le atua i o Tinā. Na vili mai foi. Te le sosoani Tinā le i so mātou Tinā. O le ala lava lea. O te fia moni mau ai pēa i le lotu alofa le Tinā lea. E le mawhai o na ngalo. Ia rea lawa o mafuta i lava i nei. Lo mātou mafuta masiona tuangane ia Taaf Solomona. A whamelantala ia aua lava ni eru ese masu matu ai. Se longa lawa o whaiso wai no fatua eru ese. Whaktai Elieta. Wai alu olo. Ola ola pea unga ruenga nei Suafa. Whawhautua i mene nei. Awa aso mato ulu mana i manuia. Ia. Le hafo isau tau singa le taime o tatou mafuta. Te mea lava o i anu whai. Ia whaamangano mai fo ilo nei whatsawa. Ia tawhi malalau malanga. Baoso no fuanga mau i le langa. Te alofa tele mo e Tinā. Ia o le man mau lea ia le. Sao ni unu fo ia tule mon mau le uso ia lang. Ia sa. Te le fo isi taime ia o mafuta fo ima le uso ia lang. Saida vamos a no. Está sini mak uma balik tua. Sama tu no fola vai sini. Ai te ilo wa bala au rian mata tu to ina malo matua. Matua wo mai ai lava. Ma ko mai le iva. Ke iau an pensione toi ina malo matua. Ia rea mo te mafuta. E le ngalo lo matua. Le si foi mele ia fia. E le fai ngo fiele no foi fale vai fe au. Ai o fia lava. Wai tau tua mo la ua. Tau mai tamai tine ai mato no fo mala ua. Pele o teime mai ele. A le o te ina o le lo matua.
Wa ma te whafsanga I mai la ua. O le tina e ote. Pai mai lana tala e te au reisi aso. A u ote ia iei te me tang whao ngā o isi mea. Mo la pisi. Ia wa alwai. Te le lava le alofa maleanga le o le atua ia te a. Ono le nei fale tua. Te le fo ile au ngā le fale tua si o tina. Mea ngā e le ma whaina ngā lo ia te au la ua. Na laki lo tina le sengi len te ane. Ta ma whai al fale tua ia whai ia mato o mai. Ia lea lawa manuia I te o tina. Lea ngā ina mao mai mao I ni usila e mai la ua nei. Wala I te tangata e. Ia te wha Moimoi ai lea lufa maleanga li lei. Tele o me whai. Ai mai te poe le au lotu sa mato iai. Wai tawana teu lea mio ia le au lotu le iai wai. Wana whai tuanga ai whai mai a tia. Ia o te alua ia. Tele nao mai la ua ni. Ai uno whai tā moa le au lotu sa langa lue ai. Ai mo te lava po ai o la uawa mai. Ia fo I atu. Ele te mana o lo matua te mea I wha le tonu. Wa mea uma ia wha matala uma le lo matua. A wa au mai tangata le au lotu. E loa uma le lo matua mea ia. O ke whaasoa fo ia lo matua o ke le ta ua o lo tina. Le vanga mato mafuta. O ke whawhitai a te la ua I ngā ruenga le ta la whaia moa. Ia na manuia fo ilo wo langa le te I New Zealand. Na mua awa so ai ma se uso lea. Ne lau te whawhitai ai lea tua. Ma o le tele o le whiri ma le ti apolo. Ta se li whaavai vai ai. Ia. E iei fo ile whaiwhi au wamali ulo na whale tua. Na whai mai iei te o tina ia te a. Ia o whai atu lola ia iau. Wha ai oi. Whai le na whaiwhi au e alu ia tau tila na whanau. Awa, te lima whaina o alu e se ma o lua. Awa e le te tangata wa aia o lua e mo I ale au lotu tau te iai. E te tawana iei te sol whanau. Ia po au fo. Ai asta whai mailan tala. Holo manuia lea. O whai atu le iai. Ale wo manuia wa avelo ungoa le liso le te I New Zealand. O le ala le si manuia na whai mai ai. O te alofa ia te o lua le eise te tau tua o lua. Wala wa alea ale ai a te toa lua. Ia o le anime whai e whaapele anga. Ai asta. E lalo uso matua sa matu nofo I tā moa. Whai mai a te au. O te alu e whai e saue. Te whai atu ai le tala. O whai atu la ia. Awe te ata pe a sau le tene te ua musu. Ia mau mai loa. E make e loa mai a lo uso lai aka. Whako ke aka te ua musu ai lau ke manga. Whai a koe po i e whale tua iai. E ele whai whai au o lai kau tu e tonga whale kua. E whai mai kala lau ke. Ia au whimi a whi kāngi se koe pua a ma moa o aina te whaia. Au hao si o uso lea. O ia ngā whambale whai ngā pua a o moa whanga lumatua. A laua aka. E whai atu le iai. E ame lewa ai e se tena le au lotu e. Pe iei se siwa. Ia lea la sa iei le tena le au lotu le sa nofo male whai whea. Laua nofo mau ni sila le tena. Whai atu le si o tina. Whawhetai lawa I loa lofa moa. A wā awaru e se ma oe. E ma whaina wha angalo oe. Ta iei po ita mai tio le ngu. Ta whai mai. Ia e ta au whai ai. E le ma whai e sili a sula wa lofa ia te oe ono le manuia o langa le wa ia le taimi nei. Ia la wa I ula utauti ia te ia. O le aso fitua mati mato o mai ai.
Na malinga ulo I mata leo mai al koe ina malo matua. A mato oi fiti. O mai lola ua ngei ai ma o malu tina I New Zealand. O le mea la ngā wā ina mato. Me te whaataki mal koe ina malo matua. Whawhetai mo ngā luenga le leta e whaia mo a. E leta I te se lau tala lea. Mea nā e leta I kai misi a te au. A umate mato si le tae au. A alu koe ina se mea alu au. A whai mai e whai le maa pinku. Whai a maa uale maa pinku. A whai aku. Walawa la ngā pinku koe kiki sau le koe inga ele whai te mea ai. Whambai whai. Whai karia ai koe whai mea ele aisa whawela whai le mea ai. A whapea la e pinko ala ka pepa ele pinko ala ka pepa ia waika. Ia whaptai lava mole ava noa. Manuia lava te sauninga lo matua. Toi fua mai manuia. Whātalo whātui lau sunga le taitai o le sauninga, lau sunga whāsao tae efu maa ma le whaletua. Whātalo wha au whainga ruenga a le atua ma au tau whaletua. Whāpea le paia ma le malu o ainga wo ma e masani. Ua mawhai ona au wai mai I le sauninga wha le ainga o le Tinā Penisione Malolo manu malo o le whaletua o Elieta Fonotaga. Malo le soifua ma le langi e mama. Tālofa lava. O lo ingoa o ku ulau Elieta suria ma Suafa. O te whamalu watu. O te whamalu watu. Watu a tusi nei lo umoni mau. Lana e o mai lava I le aso. O te le itali tonu, wa malio te mātou tina. Na whai le mātou nu male tina, e o ola le aso le kilisimasi. O te wawe atu I le whale mai e wali ono tingi lima, ma whai ano lau mata whaapii, ma teo lei ono box. Ai peitai, o lea o e alu, ai le I whaia le mea le sa maa tala noa ai. Ai o te whakatai pēr I le atua, sa ma whai ona mātou maa puta whaatasi. Ma sa e ole le lei te ia o ina tōlo maa nawa, I le aso le kerisi masi. Se I toi whelo ai, ona watula ia, polo mea lofa, le ana sau ma Teddy, Rocky, ma Milo. I love and miss you, Auntie. Manuia lo malanga. Ia, whatalo whātu I le sunga taitai o sauninga whapea le au wao ma le kalesia malosi Kenley Vale. Malaysia I kalesia malosi le nofu mai tui o. Whatalo whātu I tato ainga. Ma wo mamai. Ia, ma lolo saifua maua ma lolo langi ma o lo ingoa o Pativaine. Whamausili o le tinale taoto mai luma nei o le uso matua o lo tina mātou ia tua tunga I o whanau tuangane ma le uso Elieta o ai o le tinale e
e le fai e sea mātou, e fai lava mātou pei lava sona ia whanau, e ote, e fasi, ai on mea nā e o te te lea e tino o tamare tui i, ma losi lo la vali. Ia, o le aso ono te sema tausanga te ane. Matala noa ma le tuangani matua ia pesango tungisala. Vai loa mai o lon tinao lai la mauta ngasi la fata tulia le mauta ngasi. O fai atu lo iai. Talo fai. Talo fai le tina, tato tina. Mai le tala le tuangani. E te fia sau. O fai atu iai. Te le alo fia alu atu. Ale iso kupe. Wa i empty ale wallet lato. Ai whawhitai le tuangani lona loto alofa. Toi le mamafa lona atu. Lea la no sa wai. Mate maa futa ma le tina. Io i Camden. A whai mato to o nai o le whale mai. O te nofo ai te tonu i le potu au tawharitina. Whatalitali me o manatali le sua le sunga whawhia ngainga. O no saulorai e te tonu au alfa i whafo. Ma te nofo a mata tu i whafo. Ta mamoe mai ta maiti. Tali e o peia se la tau whale mai. Ai o wheitai mai intia ma saina ia e ma palangi. Wale o te tele nei ta mai titau lava vali. Ai o la o atu ia mato whale o ta ape umo. Matu nofo lo martina, ta mai lana tala. I'm so happy. Now, why are you happy? I'm so happy to see everyone coming together, ma futa whaatasi, fia, whialufani. Lea la, o le lotala na tina, mana o whialufani, mana o fia, te aoinga fia. Lea la o mato mai e, whaali atu mato alofa ni mato tina. Auntie, oi tina, Elieta, o lau whanau lea, o lau ote, o lau sasa, o lau whaatonu. Lea matu manuia ai. Whawhitai lava, o lau alofa ia mātou. Na iok tuangane, le sunga le Tinā Malolo Penisione Malolo ona sai, Malolo loto toa. Ia, Paula le life. Tātou te o mai ai. Ai ole a usu atu smato pesi. Whanau nei a Elieta. Ia usu atu mato pesi whai masao, whai maalofa anga. Ia mato tina. Ia tafi malala whainga malanga. Ia o mai lo whele pesi. Ia o mai lo whele pesi.
te lava mo le avanoa. O toi whatalo whatu lau sunga le tai tai ke rau waa o nei aso o le whoto whatalo whatu le pa ia man malu te poto nei aso a waa inga e lua ke ra inga so tina ai mese ra inga so pama o lo Suafa o e noka Fonotaga o lono whānei o whanaunga le Roma Tinā Malolo o whiu ai whātari o usmatua po ai mo mua mai ai o palai le i tala pia sango o whai a longa o mea la mua pia ai mama whatana nga martinga i whia umarea i ngotoai gan mama whatana martinga e o whai o uso wau le tata sili o le whautan whanaunga re o tina. O te whaktai e o tina. O a whale tonu, o a teme mate pisa ai. Te leia namatanga i stai. Te te iloa teme te Elieta tina o wangate whone tamare ai ngai wili mai matanroa kore me manau ai. Awa te mei tai go ba koso alpa e te le. Bam. Tai e ya e do rofo ya. Tai mo mea umba. Tai whai amo au olo. Tau muli ngai whai mea au kun whai mai au kango whai. O oio lala vine na te whaia mea o te rin whaina o whaia. Rai lava mau. Re ngalo oi. Era ku ngā. No whatu e siau ngā nena. Ai bese te matu whina ia esa. O motu sia whaina ia malanga o te rin rasa. Ai tai lava mo leo noa. Ia manuia lava leo whia. E te whaatalo whaatu le pa ia, le au whainga luenga le atua. Whaapea le mamalu o poto poto, e moli mauina le sauninga, wha le ainga, o le sunga le whale atua manu malo. O lo ingoa o erene punefu, ma o lo tongane lea o meni. O te whaamalulu atu i le whaapotopotonga, ai le a whaaleo atu la o moli mau i le ngangana whaaperitania. So, my name is Erene Punefu. This is my brother Meni. And for those who do not know, I'm the eldest grandchild of Elieta and Lawama Fonotaga. Our dad, Gongisala, is a bit too busy right now to give his molimo, but we're here to speak on behalf as well. So I'm 23 years old and my brother is 21. And although my brother and I, we mainly grew up in New Zealand, that's why I'm saying my molimo in English, with our mother's family, our connection to our grandparents was always there. We always knew of our grandparents' love for us. They always visited us when they could. And when we returned to Samoa, we stayed with them and spent time with them and got to know them as well. Growing up away from Samoa meant that what we came to know about our grandmother was through her actions.
the way that she welcomed us, the way that she served her church, and the standards that she set for the family. As we grew older, we came to know our Nana Elieta as headstrong, a perfectionist, so she wanted everything to be perfect. She loved to spoil her grandchildren and was proud of our achievements as well. She was someone our family relied on through her consistency and those standards. Together with our grandfather, she served faithfully at the EFKS for over 25 years, which is the majority of me and Minnie's lives. Her long service showed her commitment not just to faith, but to responsibility and service to others. I learned that she was an organizer. This is something that we had in common. I learned that she was strict, something that we don't have in common, and that she expected the best, and that if she knew that you can give better, she will force you to do better. So one of the examples of her expecting the best from everyone was that I can remember on our recent trip to Samoa. The Sunday school children, they had to sing a song, and she knew that they weren't giving their best. So what happened was she came with the belt, and we were all in a line, and I was in the middle. So she came from one end with the belt, whacking in all the children. And then she got to me, and then she walked all the way to the other end, and then she came back. And she stopped at me. I think she didn't hit me because she knew I was giving my best. But yeah, I learned that with our Nana, if there was a will, there's always a way. So anything that she wanted, somehow, she always got it. That always blew my mind. But yeah, these are the memories that we carry forward as we remember our grandmother. Her legacy lives on through her children, grandchildren, and great-grandchildren, as well as the way that she lived her life. Thank you, Nana, for the foundation you helped build for our family. May we honor you by carrying those values forward. Tele lava mo mea uma, ya e malolo file mu, ile alofa o le atua. So me and Minnie, we have a song that we'd like to sing just as a farewell to our grandma. If you know, please join. So. La ulu pe ua le le va mau talo fai la upe le ua le ilo ta'angai e te ne oloanga solo mai o matai tilo leo saua iwa tolulu mai ole sau mai heremoni wa tolu lelo fa ilunga o kipeona wa tolulu mai ole sau mai heremoni wa tolu lelo fa ilunga o kipeona. Manuia lo malanga Nana. a malu malangi leile asu. Ona po lau lea o le Samoa i la pala.
ai a luka le savili ona folau lea i le laa i le o seisi le atua lava ni fitalai a muia e oti mo le li patalofa atu le tapuainga le sunga i taitai ma le ua patalofa i le ia mawalunga i whaingaluenga tofi e le tua. Kainane foia, au whai pese fia o tātou patas. Patalo foi, Iopu tamali, a inga ngalua, sa moa o pot. Ia e whapitoas patalo foi, Tinā Penisione Malolo, faamanuia soifua, faamanuia langi ma. Ia o lo ingoa o palisalue Fonotaga. Ia o le uso o le whaiwhea o pensione leo ua amia lan mana mea i le so, leo tātou patasi hai. Ia tūlai ma le ava ma le whaaloalo. Ia e tia whaisa mo di mau le ainga mai sa tau. Ia ma le ainga mai tuwang, tue lau. Peo na ta ua e whesango, ia e pele tele Elieta le pani lea e le sa tau an whaia tale le pani lea whaamunu. A matale mafutanga a leo sa noa ia whesanga ia e whaapu ala tautu a len whai mai le pulea uma le umi whai el tala le aso nek pa malulu atuai o se mafutanga leva tele o Elieta pe o se mapolo mo mua le na itonu la inga nei au iai matua i tua i salepanga i pā peo inana no vai ai le tamaitai le ataluou au le lei mataata fia i tamiuma ai ale fia fo ia oi e te sila mai a whaari atu le fia ia te oi mato nofo lea i salepanga na o whaiunga vaiaso wai whaingaluenga la ua e watu whaiunga vaiaso e mate ta whaoma no vai lea e peonta ua e nisi o mori mau e tele ang vaam taleni lei ala vai la ia i matou nofo lea taimi te vai pea e pi lesen taleni le mea o le ia tu lou le fin no futane alu fai kuka ma pe a hui a inga pe a ele santa leni la ai ha ia te alu la hui le soani ai pe si le fia ia a inga fai fi au ile o fai fi au na ta fawa ele si au di lai tua o pito lai tua ia o le fo iwa wa umi al maftanga a la uefa mautu i fale alili ia i foi taimi o saua i fale alili ia ta fau mai foi fai si umi foi o nala no ai le o langa sa o ale tangata no vai ai ia pergunta o posi o fem yes no vai ai le tangata matua na taimi o talvo ai no vai ai ele ai la ele fa mai alo matua na le nofo am wala au tu si lima minoi uma e o ia pe sango minoi ia ele ai mescal sa o le mela no foi la uta o vai tu ma ko vai ngai o ele ka o lu kinga a foi kwang to e possibile lei ale to ru ka ko kamale mai e possibile ia si ka ko vai
Mako vai a ele ku mama inga vai ka mai ki ko ia sa ku vongo posile vai falari. Ia mangaia maftanga fia maftanga mafana te loe na wa tangata le aina matau sa tawe lava tele maftanga te ala le a fai umis mo di mau ia pa tofa madie ia peona iai ia mai la ua ia o ia ongai madua ia na ola ua soifua ia matua ia onga ia ufo mai ia ua fai langi folang ia u manuia tam fai ia peo se fianga tele na ia ita ua foi ana le ia Tinā Penisione lo Elieta ia ua motu matou ngafa mai le fai aku ale pe o la one ia le aso so o ia le sui o matou ainga le ina ngaruenga ia mele tau kona ia pe sango taingano moa o pitaia ia di tako ngafa i te o motu ia o mastanga umi pea pe no foi atu o ngaru dua i le fanga ia au atu lai Samoa ia silafia e so tuturu mal matou nuu i sa tau ai o tau nuu atu i le fanga o ngā au te latu no foaiia na lo alu tasla so ele asile ainga au te foi mai afa mautu i ai me maliela tele no walu tafao e longo fia lo matuo ko e sauta vai wale ko skupe tanga kamunisi ia kwa e fisi melalo matuo wa wale sembe ke vai sawa wale sembe ia tere wa mai kupe ia ko ku le kanga ko mi moi ka vale ko ya ele ai ya se winga fo ia e se fo ia tangata mo no winga pe no fo ia tu e wale va ma fanan ma tang avai nei e tumu ia si vaenga lei fale alili o il falon ngalu ia si le fia tote e la tua pansa due e alon potu manan pana pe ma e la to e fai potu a uma la pana ton e falon ngalu ol mena e se fai ngata i te le ia te au de fal tuon nei ia ona o matai le il matai del mato ainga yo o vidi sambo wa o lela il matai fia mo se tonga fai el Suafa ia mo mua ho fo le mai fo sanga ho le altina masani ai ia na lota ata mali ama fio mo tino fo yo la mo tonga le i fatu ia pa wal meo te lo e pe e te mina lo matua pe o la tu Samoa e ma o foi ia pe fanas por piliati pe la se me ia wa fa pe ale e lo matua o le ta ia tama pension ele tama pension le ta ia a wa foi matua ia te ele sta istanga matua tangata la titi ia ma o ia fe mai ia tama pension te la tua fo ia oe a o te mai a e tango e fa ata fa ia fa pe ia fa ia konunga o ta maria al tau ai me ka i fo la sanga ia nga ka du ama pa te tat ioi o winga na le lo matua esele pa ngal ta resi la me le wai tele io pa la velave a inga eu telefone ma tu fa la lave ma da inga Elieta o sa so fo indei o tangata esele tali malo e mo mua i fo fongo o le faltua le tu mai o le fi fo le ate o il tali malo me la o ata yanni o ka nu mai ni la so ngoni o fie fa ta tali sa u tam kanga va ku pe mele ma sani fai el faltua o ki tau nu wa ku tam ka ai on ni tot ka fiu va ka ju va pe
Anga kele la vea ima. Ko ruole ngo mai o la vea ima. Ma voile mai. Malangi le mo kwa le ma fa wai le. Ia o inga no foi e latina. Ia o tala maria na. Ai ia o walu tina. Ai ia o ngalo no soifua. Ia tatu uma. Ia o lo faanga mai. Lo ainga i sa tawa. Ia whapea malo ainga tu walu mato e lau. Ia manuia tele lau malanga. Ai ese lo poto. Wa e mautinoa wa e alu. Ia eleto e alu se whaalua si ousu. Manuia tele tapu inga. Whapitai. Ia, ile ava mali mingau, ia e te lai fo ima le whaitete, tau tala i umori, pa ia o whaapotu tonga nei. Mo mua whaatulou lausunga i le taitai o sauninga, whaapea lau au waa, ma Latu palitua, ainga ngalua, ia ai mai se fo i le sunga le Tinā Penisione Malolo, Lawama, malena whaalo. Ia, o lo ingoa o whetu, a lupe matasila, mata afa, o au te tau mai Samoa, pato au tau nua nafi, ia whaapia fo i te usolo o i lalo, e lesi tamale o luso Elieta, e le matau ainga, e lufi lufi. O le moli mau nei o le a o tautalai, o le moli mau o le a inga tamā, o Elieta mai lufi lufi. Tā afa, pe sango mala ulu i lufi lufi. Whaatulo watu i le paia ma le mamalu, le a fo iso tau whaafonga anga. Ia o au la peia te lea tulo taimi i lea sa i le tamā na whailana moli mau. O ne mamau mea na usau mai ai. Ia aivi ia lava le alofa ma le anga lelei o le tapa au siri le lani. Tai mai le tātou soifua i le aso. Ma le whaamoimoi wa Alii o na tātou poto i lalo le nei malu. Whaatulo fo i le afio. Whaalilo lilo le anganga pa ia i tonu o tātou loto. I le nei tū la. Ia aile i amatalia se whamtalanga lawama. Lausunga, lawama, whaapea le nofo alo, mata afa, whesango. Whaapea foi tuangane, ia whesango, mata afa Cornelio, whesango peata, bale nofo a whesango, ma mata afa isi o tātou ainga nei. O loo momoli mai alo whaanga, o mata afa whesango lopi. Ia o le tuangane whaapepere lea o le Tinā o luk tau tuatu nei. Whaapea fo eisi o Tinā o le ua. Si o anti o whangali tea. Si o to o lua o whesango tangi lima. Si o whanau. Ma le loa loa o tātou ainga. I lufi lufi. O loa mai o lātou alo whaanga. Wha mai senga. Pea foi o nā suatu malu i puenga i lau lausunga le whaafianga i ngā mali tātou ai. O na o lātou whaamoemoenga, o lātou maftianga. O na o le awai mai tue sauninga o Elieta. O le sa pele i le tātou maftanga i si o tātou ai ngai lufi lufi. Ia o la umoli mau. O le anganga whaafitai. Whaafitai lava o mātou loto si o mātou ainga i lufi lufi. Whaafitai le atua. O no le nei tangata. Elieta. I le mātou mawhitanga i si o mātou ainga.
O le mafuaaga o le faafetai i le atua ona o Elieta. Ona o se tangata antuuina mai i le atua. I le matou mafutaga i se o matou aiga. Na te faamaupopoa se aiga. Na te tuu faamaapuepueina se o matou aiga i luga. Na te faia mea lelei mo se o matou aiga. Sa tautua ma le faamaoni Elieta. E se o matou aiga. Elieta al matou mafutaga i Samoa a o Samoa. Ua maliu Elieta. Salo o le e molimau ai se o latou aiga i nei tu foi leo se o matou aiga. E maliu Elieta ua iloa o mai aiga o lona tamā, aiga o se ona Tinā. Ua matahi uma ona tuagani o lana whanau i aiga o se o matou se ona tamā. Ia whapea fo'i aiga o se ona Tinā. O se tangata e sele tautua aiga, e sele osi aiga. O se Tinā e whai mea lelei. O se Tinā e loto alofa. E tausi aiga, o la umoli mau le matou aiga. Ia peila vaisiri atu, mea e whai e Elieta se o matou aiga i lufi na i lo le latou aiga i si iu. E sele mimita o Elieta ni se o matou aiga i lufi. E mapuepue lava matou matila lana whaeaea i tonu se o matou aiga i lufi. Tele o lana tautua, o me whai se o matou aiga. E le ala tamala Elieta ma le songa i whawhiangaina. Wapea fo'i le songa i mtaafa, mpesango. Au wafa ala vela whai o se o matou aiga. Ia o e 5 tau fo'i ai se o matou tamā le sao se o matou aiga. Whesango lopi, whapea fo'i ia se o Tinā. Ia mausa uma o Elieta i lufi. Ua whai i langi e wholaunga o nisi o Tinā, o uso o Elieta i lufi. Te lelo na sao. So o se tu ai ngā whaalawelawe. E whaamau popo. E le whaatiritilo Elieta i ni vai ngai na te wha alua wale whaalelea o ni whaalawelawe i tono si o matou aiga. Mātou te tua mai ai le tele o mea mātou te manana o iai. Ia, o mai le matou aiga i le matautu le mea fo i tā ngā lulue ai. E sele mito Elieta ai o mai nei le matou aiga i mea mana sa ngā lulue ai. E mimita i lato au lotu. Peo i nāta te whaalongo ai e whaali ai longa ngā mimita. Ia ki whaalongo kulai o ke ngai whingel au lukur whai ngā punga o mea aima di tau singo o mātou. Ia e ti ngā lawalana whautua tu ia i lo Tinā ili. Ia ai wa māsani lawasi ana au lotu ia i whai ngā silo matua. E whapea fo i la pe ala tu Elieta i mātou whaalawelawe e whai. E tele lawa ina o te Elieta i kengeki. Wa māsani fo i eila ia se o matou aiga i le leo Elieta. O le tāleni a Elieta e selo o fiasia i ai mai e momoli ai ale anganga whaafitai le Alii pai tate mita ai foi. E taimi o langa luenga, o lana whai pese, ma lana taimi ina leo latou pese. E sele o no mea. E sele o no mea o le Tinā nei, tūlanga ia. Ia, o se Tinā wa misia fo ina matou mafutanga. Lau amama le tatou aiga i nei, e le tau selu atu. Ina ua o atu le tala ua walau le atua le Tinā. E pei whainga o fie, o na whaeloa. E si o Tinā ia, whapea foi ia, he sango. Nā ala no sang. Wawe e se lava ni mama futanga ma Elieta. E ro'o sila fie le tamai ala uam.
O nai ese ai lava le whainga o hawe Elieta. Wa uma si o tō rua ma si o whanau. E mato wafta ngai Samoa. Ma fuanga lava nā wa whaatope i lava lau sa. O nolo o tau ma whai mai a ia le viso si o Tinā. Ina ia o mai la solulu i toi sauninga o Tinā nei. Ia talo si ia le lofa le atua ai faamanuia nā nei po tae ao lana visa wau. O lai fia tuli loa mai. Ai le i whaingo o fie. O le taimina ta awa tuai le wha Moimoi wa wala au le li ia Elieta. O lo ta pena se matou a inga i le whaipoiponga i le aso na so ai. Ia o le whaipoiponga sa whai maloi mata. E le tau selu atu la wama i lau sunga ma le a inga. Ono si tangata sa wha Moimoi o mai e se matou a inga i Samoa. Ia hau lava ia, pese tangata sa matou suluanga i ai. I teime ia ini whaafita uli tono le matou a inga. Ona o nāne nei. O ia, na te whaalau le leini mea o lo o. Ia ini whaafati ata ngalu i tono si o matou a inga. O lana tau tala, ma le mamolinga atu no se whi au i tono si o matou a inga ni teime o lo ia ini pupuanga. E vave ai lava ona sola e se ia langona. O le whiri maliti a polo. A sau noa Elieta i se teine ia ini whaafita au li tono si o matou a inga. Ia o le whalitua e tala noa whaakerisiana. E tala noa whaatina. A tono e tu mātila lava matou whaalawe lawe i so se mea lava i lufi lufi e whai. O nor tina nei. E le mana o ni suani whaisi au e whaale tonu. E le mana o ni talinga o Paula e whaale tonu. E le mana o ni taumafutanga e whaale tonu. E o lava i te unga whalisa mea whapena. Ia na masani fo i lava na a amia tu Elieta na ia na mala lai sa moa wale o mu. Ia o vaenga uma ia e tapena e Elieta. E o lava i whala ai e tangi sa i whala ale la tau mafutanga Tinā i taimio o asiesinga. Ia e umaloa ane whaini ngā asiesinga vidi atu Elieta o tae ngā whala alia, ma tae ngā whala alia, ma tae ngā whala alia. Ia ele o ni oa po o nisi vaenga. Ai o le mafutanga ma Tinā. Nā ala lava na mao mai ma se uso. O na le whaatonunga o lo Tinā. O Elieta o te suru iai teimi o te niaia o lo Tinā. Ia o le mao mai ngange. Ma fiu e su ene me le whai e le family service. E se le address ngā watu i runga, e se le address ngā mao. E le oiloa mai ala e se uso le na malanga mai New Zealand. Nana whaatonuina maa ua mateo mai e moli mawina ia toe sauninga pe a whaapea e tuai mai si o Tinā. Le oiloa mai ala lo ufefele iai. I te ua mao mai wa uma ia moli mau. Ai nā ala no usau o le whainga o le whai atua se whaafitai i le ola tautua o le Tinā nei. Te ua iloa i fo lo Tinā. Ia wapisi le toe sauninga o le whaale ainga le Tinā. Ia e whaafitai le alofa maleanga le lei le tapa o sili le lana. Tai file mo mai le ola i le Moimoi wa atofa nei. Elieta, ia. Ma moli atu lava le anganga whaafitai si o tātou a inga i Samoa. Ta wala mai lo utangata. A pia fo i le uso. Na malanga mai New Zealand o ta maula. E si la fia le tātou mafutanga Elieta. Whaafitai tele i mele leina e whaiha mo si o tātou a inga i Samoa. I rahu whaahea ea. Ia whesanga o mamata afa. Ia uso. Whaafitai tele Elieta. Salo peia koe lava mātou whānau. Ele i tapa atu ia oe se me mana o ai.
e le fo i fua sesi. E le fo i fua. E te lewa ai lava i siu tō rua, le suga le whawhengai. E whai lava e oe. Whai lava e oe le whaasoa. Tēlau mele rei sa e whai ama siu tato ai ngai sa amoa. Yo o iai mātou whanau o uso. Mautuanga ni sa amoa. Elieta whaafutai tele. Whaafutai le atua o no lo tangata. Whaafutai lau whanau. Whaafutai na iau tuangani. Waso se taimi lawa e whai ente atou whaalawila. Ele titi mea e te osi e sio tatou ai ngai lufi. Ona o le au. Lau wa ai e tu matila lawa le wa ai ale no usio tatou ai na Elieta. Whaafutai tele ilo walofa. Ma mea le lei sa e whaia i sio tatou ai. Whaamalu lua tu fwoi lau sunga le whawhengai. Le aso tangatanga i mai, i le leo o mai o whe sango ma le ua, te are rawa mai si o tina i te sau ningo Elieta. Ia e alofa. Ka malulu i lau fina ngalo. Ai Elieta. Pa ngalo si o tatou ainga. Pa ngalo i mātou le whanau. E awhai na iei mea na mātou e se se ai ai, ma se se ai li tātou mawhitanga. Mātou le whaalongo tuwa i lau whai tuanga i nisi o taimi. Ai, Elieta. O lo au mai alo whaanga si uto lua. Te sango tangi lima. Whapea se o tama o Lins. Ma waho. O se o whanau le to lua san no fo ia Elieta la wa mai na ua whamalolo atu. Se la whale inu. E serpele o Elieta se o whanau. Lo mawhatia lava se o tama le o Lins o nau pale o ma. Ai whaftai tele lava Elieta i mele leina e whaia. O au whautuanga. O au tima inga. Wale tau wa whaika, lau sasoani mai te au tau whainga o mea si o tātou a inga. Whaftai lawa lau stuga le whawhera iga, teitai o sauninga ma le avanoa. Whaftai le au fia, alo whangia wha maangalolo tangata whaatau waa po le aso tau whaafua wai se leoa, le tau tamali i la o tau whaafunga anga. E ia manuia tele lau malanga anti, ia maua sau no fuanga mau le langi. Whaatari mai e le aso kātou te whilo ai ai. Ele Suafa Yesu, amen. Atu lewa mai a tātou mo mauru ni ai ngol sau ninga o le langa whaftai ko i o tātou ainga mo mauru ni fiafi ai le ngā solonga o tātou polkalami o le ua o le teimi o tātou talsanga ia o tātou talsanga le sau nia sunga i whawhenga inga i atu e le malu. I o tātou tālu. Lo mātou tamā o i langi, le atua tol tas pa ia, o le tamā le alo ma le angang pa ia,
Le atua ua toa lona whaali tino mai I lo walo pele o Yesu Keriso, a o le mātou alii ma lo mātou whaolo. O la ufio o lo mātou marua papa, o la ufio o lo mātou papa ma lo mātou wolotanga. O la ufio o lo mātou malamalama I tu waso o le pongsa. O la ufio o lo mātou leo ma moe lei, o la ufio o le ala ma le upumoni ma le ola. Mātou whalongolongo ma le loto whaafitai I mōri mau. O lau ouna e whaletua le Tinā Penisione ia Elieta lau ama Fonotaga. Mātou whalongolongo ma le loto whaafitai I ona winga tau safia, I ona winga whaale atua a o soifu ai o ia, I le nei I o langa. O ia lava o le tangata e alofa maanga le lei. O lau ouna sa whinau ma tawibi, mo mea le lei e le ngata I ona ainga. A ua whapea fo'i mō le manuia, o lau ngā luenga ma lau kaisia. O ia o le tangata anga le lei, o ia o le tangata e alofa, o ia o le toa. O we ua maali lia toa, ua mau mawai a upenga le tau. Ui lea o lau upu, o au fitalainga Yesu, a wena I pole o tau I se mea tasi, a ia whailo atu o tau manao I mea umalawa I le talo, ma le whaatonga atoa ma le whaafitai. O le manu ia fo'i mai le atua, o lo silisili lava I mea uma e manatu I ai. E leo I nai o tau loto atoa mo o tau mawhauwhau I a Keriso Yesu. Mātou whafta I atu le atua lo mātou tamapa ia, ono le soifua ao ngā ma le soifua faamanuia. O lau ouna le whalitua le Tinā Penisione ia Elieta I lau ngā luenga. Ia vi ia lo Suafa mamalu I le soifua ao ngā ma le soifua ao ngā. Na ia o ouna matautuai I lau fia. A o soifua o ia I le nei soifuanga e le tu mau. Lona soifua se mea alofa tāua na e foai I le tamai ala wama ma le whanau ma inga. E maisalava I lau karesia. Mātou te talitonu o e oti o I le li e le mau maulava lo latu soifua ofo I nātu. Wa o lo faamanuia mai o tau e le li. Le na whaia le langi, ma le lalo langi. Mātou whaafitai le li ie le atua, a wae te le tu la foaiina le tamā ma le whanau ma inga ua tuua. E maise o lau ouna, pa sao taefu ma le whalitua. Lau karesia. E u whaai uinai, lo la ua soifua au ouna, ma ngā lulue I lau ngā ruenga. Whaafitai, a wae te lata ma whaamawhanwhana I e loto nuti moia, ma e lawe aina e ua loto whanonoa. Mātou si ia e matu I nātu I au awalofa le nei a inga. A o lātou manatua ma whanonoa I le soifua o lau auna. Le whalitua le Tinā Penisione, Elieta lau ama Fonotaga. Te mālo whai Yesu Keriso lo mātou utua. Mātou te talo whātoa mo lau auna le te mā. E whaife au pensione I ala wama Fonotaga. Ia e anga le lei I a te ia. Ia e whasuru atu I a te ia o whonga alofa. Ma ufitia o ia I lo file mu. I lava na eftalai Yesu o te letu ua lava oe. O te letu la fwa I lava I a te oe. Ia velo nganga pa ia ma lo latu ma losi. Ma wha ma whanawhanang sili. A wae ui ala o le whanonoa. Mātou te tautino ma le whātua. O lo tu mau le Moimoi o awa fionga. E mu ia e whanonoa. A wae whaama whanawhanaina I lātou. Ia e fo iatu ia o ona le malo sifou I aso taitasi. Ia li uolo I mata o le whanonoa. I le mōri mau o le fia ma le oli. I ola o lo pea le tofi o le whātua.
O le Tinā ia Elieta ua valaauina i le tamā ma le whanau, ma o ngā tūpulanga, whai mai o le lumna. Ua e tū maula ua fio ma lo walofu tū noa. Pei foi ona e whatalai o au nei o le toi tū ma le ola. O le whātua tua mai i a tea. E ui lava ina oti a e ola lava ia. Le ri ia Yesu, ia e taitaina le nei a inga o au ona malau kāresia i aso o lumana. Ia e fo i atu le file mu ma le lotong tasi ma le whaalfani. Ia tū maulo lofa i lunga ia te i lātou. Ia vea la wafio ma o lātou malua papa ma suru whainga. Fuafonga uma o tutoe o tutoe taimi le nei fonga ele. Ia taitaina i ala o lau manuia ma lau saonga le mu. Whaafai fie i lau mana mea uma o mana umia. Tausia lau fio lo mātou wha vau vau. Tausia lau fio lo mātou lotu whaaftai. A toa ma lo mātou wha moimoi. I lau fio i mea umalau. No whangia al malanga alau ona. Ia mapu atu o ia. Iau ao lofa maanga lei. Ia mapu atu o ia. I le mapusanga. I le ola e whaavau. O mātou tatalo e Latu i lau Suafa ma malu. Iesu Keriso, mātou lii, malo mātou whaola. Lord, we commit this family into your faithful hands. Guide them through the days ahead. Grant them unity, peace, and divine covering. May your grace be sufficient, your love be constant, and your presence be their refuge. In the mighty and comforting name of Jesus Christ, we pray. O tātou talo, whatasi le talo, aleri. Lo mātou tamae o ilang. Ia pa ia lo Suafa. Ia mai lo malo. E whaia lo finangalo i le lalangi e pēn whaia le lang. E fo i mai a te mātou i le asu nei a mātou mea ai e tau ma le asu. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou ang sala. E pei o na mātou fo'i o na mātou whamangalo i nātu i e uangalenga mai i a te mātou. Au fo'i i teitaina i mātou le whaoso song. A ia e la vea i a i mātou ai leang. Wa e o le mālo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaava lava. Amen. Taitele sunga le whawhengi atu le malu mo tātou tāsanga i ne fiafi. Tātou pese i le tua, i le pese whasfu mal valu. Whasfu valu vi ingo le tua tātou pese ai.
whaamawhanawhana mo po le launga whaamawhanawhana le newhiawhi o la saunia le sunga le whaawhenga ia i se whai wale. Awa ia ne I whāo ai le tālo whina ngalo o lau sunga le whiangainga le tai tāpo inga whaasau. Ia ono nai suinga la aiti e tau whai ato le whaiwhi au nei. E ai le alo ulu matua o le tupu ta whai whāo sa moa salamasina ilo na alo e Suafa ia foa I wau ese. Ta o mai lava ilo na Suafa. Ia le winga o le ingoa. Ia faa mio faa lupe o fo I vau ese le o mai siona fo o le isi le lupe fo I vau ese ala matou tina ia pati baine ma se afa le wa fio mai le fio ngati a kono to ina ma le faritua ma le le nei ka le sia ma na au fai pese ia o le ase me o mai le ka le sia tau ina fai tau ne ai lo matou faa o pe o matou ma tau faa ma vai ma tina ia pati baine lo faa o pe matou o rolo pito wa amale fionga le iti akono ia fe sango ma le faletua ia siluafanga ma le nofoano tene fo sunga le li awa ia mata afa ia ma faletua ia o meka freten ma fanau ia ala tau mafai mai ese lau fala bau ia o ise te fungala awale kale sia nei so toi ma se fa ma fana fale a o fai fe awa tau lunga ma to pese le ala lo fa ma lo tuai o ni fa talo fina ngalo lo sunga te ngainga te tapo inga ino ia mai ngalo moli melo fa anga Tinā Penisione ma to pensione ole pa au mai ala fo moli melo fa anga tele sunga fa au pensione ma ainga fo alo ia tainane ainga ia moli mai ale taula au ale fio melo fio te akonto ina ma fa tua male kale se sona fo o te manatua mātou aso sā muli lava ma le faletua o le Tinā Penisione nei sunga pensione ia la wama ma le tina ia Elieta le lua olua whai le lotua tamaiti o iwa whaamaunia isi muli maulea tina e tau talasa ai loa me tau whaasa o titia walua siku nei tau sanga o mātou ngā rulue le kālesia mātou ngā rulue whaatasi ma fionga ti akono to ina pa yo le kale se sunga di awa ma fionga ti akono ai le me tupu Christmas I no to tamiti u malama e me alo matua e wa sila fio malava inisio ya ole e le me alo fa pitoa e atau a inga fo ia lato mo lo fa anga mo e o mali dio e fai la so le ma sani u maso se kale sia yo me alo fa ia ave fa fi ai talo na mai ele mai ya ta e ave le kale sia voleva no to fi fa ele kale sia o me na ai tate mafo ai no fa afetai no mato lo lotu ile asolea fa fai ai le me alo fa fai le ipole ale tina ia pati vaine mal songa fai au malo lo ma fa ia ona tu la ile ole fa tua ma fa sa fa malu lo to le kale sia siona fo o me wa maua uma nei le ipolo tina ia to mali li ma to samoa ave uma le fai au o to mi mita ile na tai le o ta oto nei o ta oto mali o ma temi nei le wa alwa yo ta fia ia pa fonga mai o to le kale sia tato tai na ya lo to me tuai fa onga na me o le la unga le Suafa mamalo le tu tama le alo ma le nganga pa ia amen ino so ta ia tu le tai o te fese fa ma fa le nei aso sa lo ngia ngona fa afetai o ina manato le asi le faleo tamo so mol malama le bangue fese nei fa ma fa ai na opo pole fa ve feo na fai le fai fe au le fo se upu ma fa mo le to ina o pensione malolo ma le no fo alo tai nane ainga pe fa fonga
o mātua o pati vaine le ala mai a e timani. O whai whiau la ainga whai whiau. O rona winga, e whai whiau toto le ainga. Wha whiau lana moli atu e se whai whiau fou. Sina, upu e wha mawhana whanae. Mo ainga wha vau, pe a whai e fou. Ia o whai vai o le Tinā Penisione uile ala tamu whai atu pea. A whai lava ele tauane ai. Me sirin ta o usta il finangalo lo so matua tunga ta ia. Tasi le mea uni fa o tala sunga le finanga no tua tua. O le Iopu sfuluiva lua tasi lua tolu. A fa to tilo tune ina o tau. E ngata le lua fitu sa tau bole fai tau ala le mea ta ua le anga e fe au. Ia o ngai mo fai au fou. Ma wole fe au fa ma fa na ile nei fiafi ma le tu sa fai tau ina ma le finanga tuai. Tu si Iopu non tau pe sfulu ma le iva. A olona fai upo e se fulu ono ma le lua sfulu fitu. A oini ma faufaunga o te toi fai tauina. E ui lava fo e ina wha umatia le nei tino pe amamai atu lo pau. Ai o te iloa atu le atua i lo tino. O te iloa atu i a te ia mo au lava e va ai tu fo i o mata i a te ia. Ai le o se tas. O ma faufaunga wha le angangai. Tata i eise fe au mo na tātou. Po tonga le nei aso. E tausi va atele le atua i lana au tautua. E tausi va atele le atua i lana whanau whātua po ana au auna. A tonu mo sila fia umalawa i le atu nuu. Tele o sa mo va. E iai a va a foa i le aso ma le aso e vai. Ngata ai le aloalo. Pau. E va atu li atu. Ai le va atasi ese a ese lava le whainga e tautai. Lea iai le upu whaamangana la tātou tunu wa sau le va ana tiu. Tau mai le va ana tau au ma mau pea lango le va ana whawa wholo va atele lea. Ese alo na wha pele iai o tautai. Ese mai isi va uma e la ina e timu ia e sau tia i whafo. A le va atele whaoa ai le a wholau e wha pele lango le va e tua iai le ainga. E tua iai le nuu ma le tu malo. E wha pele o na whai e le atua o na tangata a mi o tua. E pe o na tausi va atele le tautai sa moa i le va atele. A alma tau pusili le ana na lu e Iopu. Na lu e Iopu. Langa iai le matau pusili wha whianga inga tuai. A whai e te ami o le lei. Na o manuia e sa whaauti mai e le atua. Ai ami o wha le lei. Ia, na o tua patatua a tau te whetaiai. Ta tala tu so Iopu a mata i upu ia o Iopu o le tangata na saola na amio. O le tangata amio tonu sa feo ai i Iopu ma le atua. O le woa le atua Iopu. Ma naia ia. Ma natu mawalunga Iopu. Sa vali le kapeta, lona o langa. Na o mea le lei ai, whetaiai. Aena po ia loa le loto i whalo Iopu i pupu ngā ele i loa mua e seisi. Tāwhe toi e manatu Iopu. Pai mai foi o le atua e tausi va atele i lana whanau whaatua i se au. E lafu, tāwhe malua e whanganga Iopu. Tele ona me whanga sa tamau a ingai. Whaoa e tangata whaalemi ngau, leise men tutoi. E o lava i le whanau whaapele a Iopu e pele ilo na nganga. Tasi a le asono, o fo e whaavi e se atuai, le mala whaane nā tura. O mai le mai, papala mai lava yon tumua e pai ma tiu mai. Le iloa Iopu whaamatala se mai Iopu, le atua. A whai e moni ma tau pusili le o wheo iai o e o popua ngā. A whai e tausi va atele le atua ilana whanau. Wheo o iai le sao le nā mea neu o popua ngā. Ai sa e o lolo le il tangata le lotu a fo isa tai le lotu a tu i lu ila a Iopu. Ai sa e o lolo le il tangata le lotu le ia ni popu nga iai a tangata e silo na lata le tu na popu nga mamala. Ai sa e fa tamau ai ngai nai tangata le ino le atua. A fa na o le atua le fo fa via tu me to tino sa e ma mele ai sa le atua.
O le ala leo leo mai o uo to tolu a Iopu e li fasa o Suafa. Fine aso. Uo mai wha maa whana i a Iopu. Se o lata mwhai e tali le fesili. Ole, te tonu al tusa Iopu e iei le filo tu ilo loa lava mai lava i le amatanga e o la whai ungo. Fesili pe aisea. Lewa lu e Iopu aisea. Aisea o pupuanga tia ia o tangata sao le amio. O tangata amio tonu e matau i le atua aisea. Lala lolo mai o woe to tolu se tau mwhai tali le fesili e Iopu pe aisea. Ese umala to filosofia tau tali e aisea. Na iloa Iopu le papau lava o meo lo mai mana o e le o le tali le o fesili o e Iopu e taimel fengi tuai sa le iloa malama tangata le meta o le toi tu mai e uoti na fesili ngia fo Iopu le mele le atua a tatu le la autu lo la tapu a tipi la lo pe tatu le la au e moti noa to e tatu po na la o na moimoi fou langa lai e o na ai le ele ai a oti le tangata o na fai le fea a oti tangata o fea to e a uoti nei whawhela ia. Mea fo ilia na lei loa e maria ina ua tangi lotu ai na ua tupu whaalawe lawe ino na tuangane. Iesu ana e inei e le tupu se mea whaapea ino tuangane. Me Iesu au nei o le toe tū ma le ola. O le whaatua mai e te uia ino te hola pea. Ma na ia le whiau lea. E ane nā whiau, nā ua lewa na maa whanawhana ilo fina ngalo Tinā Penisione o lutia i tātou i puava. Tātou i lo umai le wha ilonga tangata. Le amio tonu le ale atua. Tangata lotu, tangata le lotu e te tusa umai pupua. O mea pupua ngai tusa uma. Ai le se senga. O le tangata e maa futa i le atua e la vātia o ono tinga. Ma wha atalitali e iaia le taimi o le atua. E ia le taimi o le atua e mapu wai whangalele. E ia le taimi o le atua e te ai pisanga. E toa fi mali. Mulua mapu ane le ngā luenga, mā lo wha whetai peo na whai atu. Upulawa, whao seu ia le whao mū, iau mū, wa se tongi lau seu na langatila, ma le wha pulau i le tualima, mā lo whao le whaiwa, wha whetai. Au sia katai im tāti au le. Au sia le pensione mā lo, mānu mā lo. Ai tā lo whai. Toe pō ia ai le malanga le oti. Ai lawana wha peo le apu. Tele se taimi fa ngai to pensione tau sanga ai te se taimi ma futai le fa nau ma ainga ia se faile me ta ole sa loto u ma tu piso fe au nga luenga ai talo fai o te tala ile oti sa o fai nga luenga ile isi ta ma tu o la o le tato e kale se fa ka sa tu longa sa o tau wina i malua fa sko se pi fiti u atu wala wina ile kale si ai fai ma fai a onga uma fai a onga fa mai le kale sia sau e alu fai lau tusia o au le kale sia alu uma fai lau tusia o le kale sia toi bala au le kale sau i pule i malu toi sau fa mai lang tai le ai alu ngu lama uma le na o penisione manatu lava ia o se tai mita ua le se i mapu ane le ainga ma se ma futa i fa nau ai to fa me fa le kale sia fai ngal wenga le ya sa fa ia le tusi tala fa sol pito le fa ka sa mai lava ile Britania se yo mai Samoa fa mai lan tala ia tia o la te talo i le atua bo le mano to fia malolo a tu sa malona fina ngalo to e mai se malos tu mai se avanoa se fa uma le fa na mai le kale si a uma loa fa italia ia a na ia i o le nava enga tu mana tu nei no wasia sia tu le ngase fa to lia ma pulsio to fanga i le fa tua Tinā Elieta ili, mo ta ngase Camden, nana tala lea, o io se tangata e tumu foi, ngase o le tino. Al tangata foi fi nau io na ngase. Kamatala mai o ai, io na ainga e. Nga tu le fio mai o le, seo tato Tinā e pati vein o iang, pati mani. Mo na ainga to se o tengia fa atasi o tengia to i mafo mai. Pe a o ina maa fatia io na ti ngā, ea to lai nofo e le o ano mai. Mai nana tala e, sili le, lo tawa ia to o lai minoi mai e, o lai kea mai. Ai fa Elieta te mafuta mafatianga ai folinga mai le ono mai fo mai ma ele lei lava le o mai vala pule le atua ila nola ai le lei le o mai vala lai fi nau le winga le fi nau ya a tonu pe no fa ya toi wa nga na main amata sa no fe sang awana i umin se launga awana i umini no winga wa nga na me na fa pu ati le launga ya au fa le nga le mo ta long sa yo Iopu wa mai lava tu spa ia se mai se fo ele fa fita au le so se ke visiano
So se tangata e whaatua i le atua e manatu ane, e whaatua i le atua ai. So longa le lei pe aso i le ai, e luta pea le wholaunga tangata whaatua. E sili atu na tele whaafati a tā mai e whetai ai ma le tangata lotu. Ma le tangata whaatua i le atua. Nanga lae su e le atua po le ale tele o lo whaatua. Tasi lea, lui tau de tātou wala so se kemsiano ai. Tasi nei lui tau sili o no tātou ili tata e o i ai. O le oti. Le anga tātou te manatu pea, tau te whiola pea, mana tua le mene. E lei o toi ai po apo, le ale te lei whiolo whaatua, e le toi ave o la ina seisi, lango uma e lia ma e noka. Po le alo te leo lo whaatua, e te leo toi maua seisi ave o la ina langi, al pauale awala tasi tātou te o ai. O le oti. A le oti al tangata whaatua, o le mea fia lea. Langa iai leisi manui e tua atu o le oti. Ia fia la i o tātou tangata lotu. So e whaapusa awhi o lotu anga i lotu le tau sanga fōu wa ulia ma whai mea whale lotu. Ma le fia ma le mauti noa. E ele tau i muli. Tau i lea tātou te mawhana ma ia. Ma Iesu a unei o le toi tū ma le ola o le whaatua ma ia te eui ai noti. Ai ola pea. E ola pea ngā lue ngāle. Tinā nei. Ia fia tātou te lau iwa su ma le iwa pese la whai iai. Iesu tai oi ia i mātou nei. E uina ti ngāina. Mātou muli pea, se ia tau nuu ai le nuu le lei. Ia la tau mwhai a te wha umatua ia, tau mwhai ngā sio le wholo, whionga le sunga te tai, ia mali wha alo, wha aftai.
tapo inga ni aso ya muli le ngang fa fte tele pe yo tanto tapo inga malolo sai ya malole papa pale ni aso fa fte fo il sunga fa fenga ya tue ya mo tal sanga pe fa fenga ya se fa ivale ya mole folo le ni aso ya o ile o faamanuia e ngai pole anawa tautai longo lelei fa moli o le nei aso la fa tautainga la sunga il fa fe ngai mana tu lava o le ua fa mafan fanaina pe yo ta te wainga mesi o ta poinga ya a oloina tu taulam luau ya ona Moimoi leo pau ne fiafi ya moli le ngang fa tele ya pa ia o tanto tapo inga me se ia sunga fa fenga so swani ya fa Moimoi me se ia sauninga fa le inga tanto tina ala fa ulu nei sauninga ile talo tanto i fum talo ile tua le tuolo mātou tamai whaavavau. O lau whio o lo mātou tupu mamalu. O lau whio foi e te au maia. O lau whio e te toi aveeseina. Ia faamanuia le Suafa o lau whio. Mātou te talo le alie mea ua le ato o le nei aso. Whamangalo i mātou o lau whanau. O mea ua le leima mātou ngofie mātou wofuina atu e whai mauvi inga. Aol manuia malifi le mua o lau whio le atua le tamā. Le lofa sisi le eso e sukeriso lo mātou o lii mo lo mātou whaola. Mafutanga whai pēa mlo lava ngā ngapa ia. Ia tu Moimoi le i o mātou lunga. Ma lunga o lau whanau uma i le lalolangi atoa. Nei se au i le whaavavau lava. Amen.
Legi.
mau le apa yo ko sunga yo wa be bak. Ah, e wa ko te lo lo pega pega tori. Iya, buhu dia bongoi, wai umpa kaku web, yo le pengaruh dua kai, kaku wala lagi kai. Ngay đầu phiêu suốt mà với ngọc phun nghĩa để coi mà để lấy vô đầu pan phun đi ông mà mấy đâu để phun đi nhiều cái mắt qua đi aku dah dia berdoa lah. Wai yo lo fui ngadwe kai. Mengaku se lau le le. Ai se au fai pese fi boli se me arofa. Ya o ko kai ni. Ai fai le ai. Ora ba ko sa dia de ngau le o ku me per ko. Ya, aduh. Yo abe aba yo ko ri ke ne. Ele se sua ga ku ben ba ka ko do ki. Ya tu to bai ko yi. Chân ăn vừa đi cho mình ok đây chưa phải ngồi à không có gì hết cả rồi quay lâu rồi đấy các bạn lâu nhưng mà phải tay ra đi cả Aku memalu kau dalam aku pun
leo ya foi de alagi ya kalua leo na sei leo mai mai ya man mako kusi dia de komune elen kastia kala wala pa ka pelayo kama na au apikir Paula Saka mengenai por kalau ini apa kaulnya sekala Paula dia oleh kuat umum mengbiak nanti kau satu doko kemau aneh wah kan dua yang pengambil asal mau pokok ni baik ya kau satu mulai kuat dia mau kau satu bunga ya kalau dia mana nak kalau memang dia kena baik mana dia kuat mai biak Baik, semua dijawab. Lapoi para o Suafa, o Suafa, Samo, o Coreia, o Calaiaco, o Secasio, o Foaiina, o caso foi o Camama, o Cabo e o Orcaco e Canicia, e a uma de se fonga ka moli e ko fai suba e faamanuia ia pole suba e ko fonga ni makana kona ni saulisi suba e pele tusi ya sepa ia pole ia mara fionga i sa se kasi ni makana kona ia pele ya no como marcotua mangakure ua le aia se me mea o sa moa e le susu i e kuna Fonotaga kona. O umao nga ia la sia vai na uma kaku si faaiina i le sou. Ka wai na o whaakulou i kalalea. Whaakulou i le maoka o lele ua poko mori i aku kasi. A o paia mamamaru sa moa kanange paia o lau whainaruenga. O paia o kere kau sisi pe kasili. O paia o kere kau kolo pe kabobo. A paia e maia i le mawau, e o i le whaamawau. A o kau kala fo i paia sau makare le fi markako sana ino. A fo i marau suban flufi, ke ni maka mamai ke le ai. Ai wo maua i le I kala i au saumoanga, pe sango i le manmanka kua. Pe ni eko le whaleariri au iuki. Mai ai pukasi ma whangamalama. Lalo whau mane aku malama se ia pahia kuangi. Ma piko wao a inga o lalo o pungawa yuka. Ia, ai mese koe o le susua kapa au le whango. Ma sau whainga oe ufi lufi. Mese le pahia i le kohongu. Ia, le sua kapau whaasinga ma le fio. Seu kakia ngā lala moka i turu. Ko ia ngā ngeia fia. Ora le o i lan. Le oni lo kua kau. A wako e aso lo kapu ngā. Kau no mako whapeaku ngeia fia. O le o mai a ngeia ka le sia mese lau whaipese a ke liweio. Mako maise o kaku na ngonga whakasi. O kaku loko whakekai le kua mo le soifua o lo kapu ngā. Ka ngu mai fōia lieka ma Tinā Penisione ia ua osi na mako maruenga i keni meio. Lea lau o mako mai. Seri o kako muki mea whakasi mo kako mili ala whau o mo le lofo le kua. Ngā ua mauku aku le i pālangi ma le keufu ngana au le marmaru. Ia, basi se lengi whakauwaa lea e le wau e le lava ina o kofasoa. O ngā le lima se laka alai waku i o kouau. Ia, awaia, pia whakauwaa. Ia, mamia keo kea talo, e roko manana leo le kua. Ia, e ora le kupa i pesa kendi peio le roko le kua pātai. Okay. Kalai kalo le makau. E Iopu e whai le kule o akua. Koe mai a o,
Ngā mamalu le sau whainga. Ngā whapea leo upu o whanipona. E lilingo al whangakia. E pau kua vau. E lilingo whaile vai kou. Pau ai kua vau. O leleu wa koa le kaisua. Wa whaku pula le kai o kumua. Ae kua au mafua malu le kai o kuia. Aisea. Le ngao lele wa ngofol ono le so. Wa mamalu le so. Le ngao lale. Lala kai mai le kua i o lau whainga o kofi. O le so. O lele wa afu le lau fale. Wa whaanga ngase lau whainga luenga. Ngai lau le mangaku ai ngana lua. Kai nganga le kāpua inga e Tinā Penisione. La whakupu se kala ngā whoko. O malai whongo, malai siu lepa, malai pungawa, o le malai malorkalu, o le malai salangi malofsula, o le malai whonga ele, o le malai lo ngā fofua, upu i o na surulu. Nā le o iai se kala. O le nganga whawhekai o le so. O le ainga ngi. Kele lui kau. E maiso le amakanga le kausana. E ale so. Lukia e pupo ngā. E lele. Wa e ai puaba. E peo le kala e masagi ai lo kākua. Whakulau le pai o le ngā kala ngā koa. Maiso le su mai o le whainga luenga ko kofi e le kua. O le upu whamawhanga o le so. Pai mai le mo a sa aso mua. I le maoka i ngā pipi. Waka whia ingo ai mali e. E kake le mali e. Wa mo unga ngā le ainga lea. Lele, o whamawhanga Tinā Penisione. Ai maisa le pai o le unga lua. Ai maisa le so. Mari whaukou kanga le. Ai maisa le pai o le whainga. A o se kala ia whai pese mai kalesia whawhekai vivi ingo le kua. Ka kauke, mauki ngoa lava, a le leine la unga, a le leipes senga, oka senga luenga whamawhanga. O le mākau ka kalo, a lo whangia e le kua, maualo ko malos whaangape alo ko soifua mreola le ngā luenga le. O le aso, e maisa whainga me alofa, le leo ko wa awa, I le makina foa ma kiki ponga ponga. O le makau kala alo whangia e le kua. Ngai leo le maka makau kampaiak. Ya? Ya? Kai o savinga. O sugar whawhengainga. Pasau. Ya? O e silo fia lava. Tinā Penisione pei foi o kou whalo longo I mau le so. O ka ngaka, e leo skaka whaingo fie. E whiwhewhe umai anu ani ia. Ngā wau ai kau koa mai ei, I whare kua. O le, o lupa sese le kasi le Afrika la. Le foi ei malo whaoso, pusa pesupo, o le pusa moa, ia mai kai wha. Mai kou. Ya, o kou sila fia. O le aina nei. O le ekalesia e whakasa. Ia mele ekalesia beto. Logo winga, e ai ubai kua lua. Ya, o whare kua, logo asese le lua se lau. Ya, suba e whapiganga I Suafa, whapikai munu polfola, I kau whaviviak. Gango leo wa loa alu soifua na wena, lo pase se kasi na whekala. O le foi ei malo whaoso, ia kasi pisupo, kasi pelo, kasi pisumoa. Ya, o lo wharikua, e lua se rau kala. Ia, sunga ma whera ia atue, e whapikai foi munu ngā luenga, whanga, e ala I kansanga. Lima se lau, lo pasese, ia le foi ei malo whaoso, kasi pisupo, ia, o e makai wha, ma pisumoa.
Ia, lo whaikua e lua se lau kala. Ia, lo suan tau simukanga luena. Whakai, me se foi o lo sumai, lo suan tau simukanga luena kua, man whaikua, i o lo pase se lima se lau. Ia, o iai foi ma lo whaoso, kasi, ni supo kasi tu Samoa, ia kasi kai wha. Lo whaikua e lua se lau kala. Ia, lo sunga mawhate, lima se lau kala pasesi. O iai foi ma lo whaoso, kasi pispisupo, kai wha, ia ma Samoa. Whaitua lua se lau kala. So miski. Ia, leo leo mau aku sakaku whakasi mane sunga pawhenga ia whaunga ia iwo kumia ia nela ke ai lima se lau pases o iai foi man whaoso kasi pisupo kasi kai whama Samoa no whakua e lua se lau ya, eu gravo o lupe whanele na aiga, a malu ai whafo, malu fo, malu kou, malu ai whafo, so se mea ke agai ai, lima se lauro pases. Vai foi muro pases, o malu ai whaoso, pisupo, paelo, ma kai wha. Vai kua e no se lau. E leva. E kau mafkapal, kau mafkapal. Ya. Ya ngai, ese pungi loa, ese pungi kakong. Le kakong whawhengai mane. Te onga ki a kong koinga. Ya, o lupa ese lima se lau. Ya, o efe malo whaoso, kasi pisupo, Samoa, mai kai wha, o whalkua e lua se lau. Ya, ito, watasi foi male, Tinā Malolo, Tinā Penisione Malolo, ya, lima se lau, pases. Ia ne foi malo falso, kasi pisupo, kai wha, ya, mane ku Samoa, o lupa e tua e lua se lau. Patai, kusai, ya. Lava i Malolo Penisione, o kako kamata frau ia bileti, ia ngalo makwena. Lima se lau, pases. Ia fo e malo faoso, kasi pisupo, Samoa ma kai wha, o lupa tua e lua se lau. Ya? Lava i nā. Uftia i whaongoanga, a mesoro ngai mai kau, e nem whai kua melelei. Ya? Tinā Penisione ala wama, lima se lau. Ya. E foi mai whaoso, pisupo, Samoa ma kai wha. Ya, ia mo lea kako te whakas. Ma le sunga le lau mua. Ya, le waso, maise le kako inga, le ule le whayaonga. Maise le ngofu asuenga, lima se lau pases. Ya, awal so soin, ya sungai orang yang kau selau, ya, dia boleh berfahasa, ya, boleh ni kaifa, ia bersemua, boleh semua je si boleh, oh, aku fahasa, sungai orang yang suah kau selau, dia boleh ni faham mereka, bersemua boleh. Oh, ya ni lumayaba kau selau. Ya malo faoso. Eu vou com ele. Ya, nós somos ali ao alto, vai de cadecia se no fogo. Ya com bagame, então se não fazes. Eu vou ir malo faoso. Vai de caifa, mas semua.
Ya, mai fai kavi vino le so. Mai so le maluenga whanau whi pesi. Ka pukai, e tonga beak se kala. Ya. E la unga pesi. Ka pukai, mai si fo ngā luenga mai e le so. Wa, ungi mo iso kai ko vi. Ko ian vi inga le kako au le langi. O le onga vi ina. Ya. O le e kanisia mai si le fo. Ya, ko Au so le ko lu pis pisupo fulu kai fa ia fulu so mo. Ya no voy por bien. Ya. Ko fa na foile e kanisia to liveo. Ya lewa au ko io aina ya me si fulu ko paos ko fulu. Ya na fenta foile. Ya lo fa me so fai que un so. Ya la magu kom fa ya. Ya, le kakau kilo mafuka mar ko ina fakong, ya Iopu, ya le lava sa maua, e mesel fai keu le so, e lewa maau le ainga, kolu pispisupo, ya, ma le lima kai fa, e lima ku Samoa, lewa kuange, lewa. Ya, no sunga e fafai ainga, kausim kangaruenga, kua, e le fuku katenga, kolu pisupo, ya lima ya, kai fa ku Samoa. Ya va que foi de fracassar que veio e ele foi o capela eu e com ele uma eu pai que dizia para que ele lá com ya mas ele fracassar no fogo ele com falqueu ele eu e com ele Isi awal asua isi awal kan e ho o mo te ya e que wa o pau ya mo le ka ko fakas mai sur su le ho ya tu ya me gusta la ver ya me fui ka ko fakas mari lenga ya fiu ya oleh ya eu vejo que cala babu pu mo se cala le su walofe eu le cala agora mas o sumbai o sumai pa tengaina kausi mkanga kwena mas foio o inga malolo ya mas o malolo la cala agora ya o le cala e masangi ele mbuega a foi mai makai pa makai kai ku le ku ku gol uma sama ko kala bakai Alô, Kau violência mako kwa kanikani uo sabili. Mapau kukusa letu kufaia ole kamboina kalesia mesha wa imelua. Awe alo ila ufasuanga malau fausina senda ile geba eno ile fiamu. Mako kau filea. Se fa kamba soa malingi le fasuanga mako mukie. Ai ua e ai ase le mea o ke moka le susui la fasuanga malau makaupa. Mako whapelea ia mapuange ia lea i mea whange mana laforo kaula i malolo. Mausinga kasi ase ponge se toliwa ngai le kalesia lea le se poio le sumai o kako kalesia sumo masamo o koko yo o preo sa mako kala manani na pausa. Ya ia o kako kalesia i sumai na wao. Se poio le mofo aki a kongo. Ya, a mai alo ko fa ku kwanga a fai ko ke. Fa ku koinga lo vai lo ko lea e ko fa se ka ku fa kai mesia. Ya una fa kai ku le ya ko fa. Ora fa le ya ya. E fa le ya se si.
ai sawa si pa ia mane. O kako ngofu mami rama i. Le oso ai foi o le lai kai ao ki o ai no ngofu. Ya ia si na le se kau. Ai o leo kau ma ho fabula kala ne sa. O le fale kua, o le fale a nili mami. O le fale a nili luli atu. Ai a o mamaku fo sa mo fo kai nela le ko kala pia. Ele foi no que ai vai le ana ele tá com fome a o ele não assim o ma o papel ai o ia vai lá o le ao le ao le o ai le eu que faça na le eu le ana la faamanuia faaiina ka ko mama o ia fina bema mai so vai o que Sai vai vai lá, o cara pagar o devido. Sai vai que só vou, porque foi a tua hora não sacar o maio. Já, via. Via. Já, o filme ele já se casou com o cabelo, se caiu o ar. Então mais que o ar por aí. Pouco água o caco o acumulo. Ela vai caminhar aí. Já viu? Já. Ia tu maria faamanuia so ka mamua paanoalo e ai se makai e fuke wa ava ku faasasao se faamanuia ka kai ke mea vai lo wa te mai nga wa o maki e poini paanoalo ki tango makauna poia e ai leo kau alo ina kalai na kai la poe muia le lau. Hello. You go up to lava no over out of cover for some kind. I will look for Malolo more. Oil is in Takusila, oh, if I go with Kakukana, will put out Takusila. Make a fat Pulama and Lama was not. Yeah, I will know. That's a custom Kakukana, Togo. Yeah, they are no Makuwa. Ai fia sa moile ke ia fiafe kusai o kako mafukanga la me kau foi vai o ko singo ko io la fai la dona na se mai ya mako fa ka ka o pla ya la rafa man la ko yo to ki skala la ali kale ali kai pa wa ya la ma ya aru la sa ko ni abraço. Ja, die hebben we de donna en de woorden maken wat. Deze keer wordt maar voor de ja, voor mij zo van de weer niet bij de wat. Ik kan maar eens wat kijken hoe dit is hoe de vader wat voor jou aan doen. Suafa ele o sekuri wa male. Au au kau. O ke le koe ka fo e inga whakala mata so o le whiwhi. Lea ua mangingo a o whala e kusa o lau kau tokana. Ai ua me mamenga fo i o ko maanga ngea o ko sasa. A koe e o sa mako whamukalanga i le ngea kia. Kau o sa mako whamukai. Lea na ua mangeke le whakai o le moka ngea. Kusa o lau whaaloalo. Maloma au le so. Ko mang ua leo le vele ngā malai, vele ngā kia le mani koe ko kasi malama. A se ua whau maepa lau whaaloalo le so. Ele wa e au ma fora ala i se le pa
ia o la faina tana kofo le kua. Kako Tinā Penisione kausi makanga luenga. Ia ua o fo i la whaaralo i la kua. Para malo e maawi ai, mori atu la mako whaakakei. O le masanga sa moa ka mai a keleka, o pei o la alako i marika whaase e au le kalo pa ia o la whaina luenga. Lo sumai. Kai ke tau ia koe le kuolo ko wang le kai. Masolo ko sila ia whaina luenga kopia le kua. Mo lako whaatua. Ia o le alawa wa. Ingu malia i lau kou whaaloalo Yesu. Kalumia fiafi marikaku maskama. Kasi lua sa mako whaakalama. Le whako o ala kou whaaloalo i pa ia o koe pesi. O le kako ngā luenga. Ngā luenga whaakeri siango kako ke te wha mama pamaha. Keka yake i o lea o ula whaaloalo. Ia maua mamaruma. O kala kusi. E whaia e o ua mawhekisamo mea sini. Malua mamu maloa i lama. Mamu maloa i lama. Whaafikaikele le whaaloalo. Whaafikai le whaatupu. Whaafikai le whaakamani. E kauilo ua whainga o lua masangi ai. Wāru kau singo, pa ia o la whainga luenga, nai kua kātua inga Tinā Penisione. Ia wiso pa ia o ai. Kua mako kala ia alofa mai na kua. Pa ia o la whainga luenga, suma kaitai, pa ia o la whainga luenga, lau kiongani. Sa se kaso kātua kama luenga, mawara koko wha mai na kua. Wāru au marikana le, pa ia o Samoa, Masya o kako o whaipese, maua o sing foma le lei, lagi nei i ima, o le atua. Ai ale ana o le au ike nei sau le ola. Mako kala ia i kei a whiafi, a whoi ke sako, ea a whaua. Kei se upu o le kaukamani i la o a foma a whialo o le kosala. Ia lalo ifi i kei se o mako wai mai masu. Ea mangu ia kele le whiafi, a whoi, ma se whoi sunga i a flufi. Ora ko fa wai a te fa vai o ka kinga ya io lo fa i lo ora ko maros dino ma ko fa si di na ya wa ko e ka lo ka kinga ma sa ma ina me ko ro ka ya ko ma sa ma ko kala ya ma mi fo si ma ya o ma ngele ka sia ya ora le deu fa ko va ya lo fa ma le ko ko Paula factoi baila. La poleu e falo salefo o guarda solo na casa mais casa. Lá no foi no papá e falo no foco no molho foi o foi na web. Na mi foi le. Mai o Alicia. No rosa no minhas. Ya, na kala o inga de pofu no seu. Olha que fa. Ka ko kula. Foi mais o fiel. O poi fiel na ua, no foi era kua molo malos. Ya, lo la foi no será. Ya, já facado, ele na pastor. Eu estou Suga que a como, vai passar no meio do fogo. Aí vai frio. Já, é concluído. E a quem veio, colocou uma aula de investir de sol. Ela está numa fiança, porque é um cartão, um falso, com um pisupo, e para alfar, e para boa. Já? É falar que a polícia está com o carro, está com o feiró e a sorulho. Ya, pe o kala la saviai, o kalaka e la kalaka i raro kuai. Ya, ya suru, kata na ko wa bia. No mo ya o ngi o ko le o pai na suru. O la suru, ya fa ki mai ku mo ya go ma sabu yai. Ai no pe le no ai ya so pe ngai mo ia da ka ko. Ya, la fera que se sube ele. Ma teu sau, o la va estar. Ya, ya. Alii
tani nei o ko no to familia le ngama na le fia ia o tanto wainga to stele to lang lau to fa alo le ia sofa te talo te ia lo faina lema o le pua e ana tama ainga wa foi no to foi i le fia te fa tu to tama ainga to sea o no to fa le ya i mai alo le fe ni tele to ia tanto ainga i me ao tua ya ni soia tanto ainga a fena e ma fa no le te kau Mira que tu fala ao treinar o lema, tu punha pé, tu faça a lema, e agora tem aí que tá direito, tanto malos, e a fala o aí para a mina, na eu mato de uma questão para tua feita o pouco, agora o fez claro e a faz o tanto uma fala de dia, mato o dia lá o fio de não há mato vai e o belém o e aí na leva aí o mato matela o fio agora vela fua o mar bem mais do tua o mato aí o belém o mato o fio mato está o meu a fatinho o belém o mato o fio mato o foaiina e faz no seu lama e aí lá o fio o meu fale todo o leal o mato todo faz faamanuia mato o na faamanuia Mantu malau te lau fio fa au la fa ma fa na si mantu to ma ma ru ni si pa io ari no ya fa na tu mai pe ya mantu mo ko no to ila lo le oti ma tu ma ino wo to e tu man ma ro ke viso le o mantu man ma ro fa te si ai ma lau al man via ma file mo lau fio le tu to ma lo fa si le so e su ke viso mantu mo li ma mantu fa Tanga fei fei te amu lava ngā mpia ia tu mau mai le i o mātou runga.